Molweni guys, igama lami ndingugalawe Esethu, ndisuka kwi-University yase-CBT. Ndingugqirha ozonicacisela nge-inflammation. Inflammation luchungechunge lotshintsho olwenzeka kwizicubo eziphilayo. Olu tshintsho lwenzeka emva kokuba umntu elimele. Apha sijongana nokudumba okwenzeka kwithuba elifitshane. Oku kudumba sikubona ngezi mpawu zintlanu zilandelayo: ukushushu, intlungu, ukungasebenzi kakuhle kwale ndawo ilimeleyo. Ngexesha ikuluma ingcongconi ilimaze isikhumba sakho kwaze kwangena ngaphakathi intsholongwane. Zingene ngaphakathi emzimbeni wakho. Engeneni kwazo zivuse iiseli ze-epithelial. Iiseli ze-epithelial zathumela i-cytokine kwimithambo yakho yegazi. Ngaphakathi kwimithambo yakho yegazi iimoletyhuli zezavuleka ukwenzela ii-neutrophils zisondezwe kudonga lwegazi. Edongeni sithi yi-endothelial. Oku kubizwa ngokuba yi-margination. Ii-neutrophils zincamathele kwi-endothelial kwaye ziqokelelane kwelo donga lomthambo. Kwaye oku kubizwa ngokuba yi-pigmentation.